السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة على من وإنا وعلى من وبه أسرارنا الصادق وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين من العلماء والصحابة والصالحين، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ إبراهيم الفقيه وأصوله وفروعه وتركوبهم أجمعين، وإلى مشايخنا وعلمائنا ووالدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأهلنا وأهل بيتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم جميعا بالرحمة والمغفرة والدرجات في الجنة مع الصديق المشهور الرسول الله بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله سبحانه وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. أو كما قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu sudah ulun sampaikan, yang meneruskannya ini Guru Supi. Cuma ada pulang alasan sidin, tanggung jar. Tuntungakan haja pian. Jadi ulun mengabulkan hajat daripada Guru Supi untuk melanjutkan apa nang ulun sampaikan di dalam bab masalah yang berkenaan dengan ibadah kurban. Ibadah kurban ini bukan hanya dilaksanakan oleh kita kaum muslimin atau umat Nabi Muhammad saja, tapi sudah sejak dahulu peristiwa anak Nabi Adam, yaitu Qabil dan Habil. Kemudian dilanjutkan ini dengan pengorbanan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Bahkan Nabi Ibrahim itu luar biasa, beliau berkurban, setiap kali berkurban, Nabi Ibrahim itu, Nabi Ibrahim. Dan kita kenal aja semua lawan Nabi Ibrahim. Cuma belum bisa terdapat lawan Nabi Ibrahim. Beliau berkurban itu kambing, satu kali berkurban itu 1000 ekor. Lah, itu kambingnya 100 ikung. 100 ikung. Jadi luar biasa Nabi Ibrahim ini pengorbanan. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menggelari sidin ngarannya Khalilullah, Nabi Ibrahim. Pada Allah, wahai Allah, Ibrahim itu dapat pangkat di sisimu adalah Khalilullah, sementara Nabi Ibrahim ini dia punya keluarga, dia punya harta, dia punya macam-macam. Apakah mungkin dia bisa dapat gelar Khalilullah itu? Karena Khalilullah ini bukan bukan sekadar kekasih, tapi kekasih jujur dari Allah Ta'ala. Sehingga Allah berfirman kepada mereka, "Saya," kata Allah, "memberikan gelar Khalilullah itu kada main-main." Ya Allah nang memberi gelar. Boleh coba diuji. Wahai para malaikat, kalau ikam penasaran, coba aja kekasihku itu, Ibrahim alaihissalam. Lalu akhirnya malaikat mencoba. Yang mencoba ini adalah Jibril. Jadi kada tanggung yang menguji. Jibril ini menyerupai manusia, menyerupai Adam, keturunan Adam, Bani Adam. Pada saat itu Nabiullah Ibrahim mengembala kambingnya. Kambing yang banyak, sidin duduk di atas satu bukit. Nah. Kenapa nih? Berarti kada berjodoh mic-nya ini kira-kira. Nah, satu hari, kenapa? Nabiullah Ibrahim ini sedang duduk-duduk di atas bukit, tiba-tiba ada datang seseorang. Yang datang ini tidak lain adalah malaikat Jibril alaihissalam. Maka Nabi Ibrahim yang sedang memandang kepada binatang ternaknya, bukan sedikit yang mengawal ternak Nabiullah Ibrahim ini menggunakan satpamnya itu anjing. Anjing. Jumlah anjing yang mengawal, yang mendatangi sidin nih, 12.000 anjingnya untuk mengawal. Jadi kita bisa bayangkan kalau anjingnya aja 12.000, itu kambingnya itu berapa? Berapa kira-kira, Pak Haji? Kada aku menghitung, pokoknya itu aja sudah. Banyaknya kambing. Dan anjing yang jadi pengawal ini diberi tanda kalung. Kalungnya itu emas. Anjing yang 12.000 tuh pakai kalung, kalungnya emas. Kalau di Sebamban ini ada anjing pakai kalung emas, habis. Ulun gin umpat menangkap sawat anjing dikalungi emas. Saking Nabi Ibrahim ini banyaknya bisi harta. Kada ada kira-kira lagi sedunia ini, kada ada kayak ini. Jadi kalau ini sugih biasa aja. Dahulu Nabiullah Ibrahim tuh luar biasa sugihnya. Ditanya, kenapa emas yang berharga dikalungkan pian ke anjing? Ujar sidin, harta ini kalau kada bisa mengelola adalah najis sifatnya. Karena dia bisa mengganggu hati manusia kepada Allah. Oleh karena itu, najis yang pantasnya adalah untuk najis jua, yaitu anjing. Itu menurut sidin. Kalau kita kan emas itu berharga itu. Diandak di gulu, di telinga. Saking banyaknya sudah maandak di telinga, kada mampu lagi di tangan. Ibu-ibu, Bang, diandaknya di batis emas, bagalang batis. Dahulu sudah bagalang batis nih, orang-orang jahiliyah dulu bagalang batis. Jadi wanita-wanitanya kalau tawaf di Baitullah itu kayak menari, jadi babunyi kerincing-kerincing. Tapi ulun kada memadahkan pian orang jahiliyah, kada. Dahulu. Nah, Nabiullah Ibrahim begitu. Artinya, harta ini kalau kada bisa, itu bisa menghalang kita kepada Allah. Tapi kalau pandai mengelolanya, justru harta itu menolongi kita untuk ibadah kepada Allah. Nabiullah Ibrahim membuktikan ini. Ketika datang malaikat, jar malaikat, "Ibrahim, ini milikmu." "Ya." Sekarang boleh kada aku minta seikung? Jar Nabi Ibrahim, jangan seikung, semuanya ambil. Syaratnya sebuting, kubariakan harta ini asal ikam menyebut nama Allah. Jar malaikat, "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Ujar Nabi Ibrahim, sesuai janji, maka sepertiga dari kambing ini ambil, karena ikam sudah membaca sekali. Baca malaikat dua kali. Nang urang malaikat menyerupai manusia. Baca malaikat sekali lagi. "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Ujar Nabi Ibrahim, ambil separuh. Baca ketiga, jar Nabi Ibrahim, ambil seberataan kambing itu. Sekarang tugasku selesai menjaga amanat ini. Baganti, ikam pulang nang tukang jaga. Aku bulik. Selesai, kada ada urusan. Saking aku himungnya ada orang memuji Allah. Hah? Kada mengganggu harta. Ngalih kada dicari. Itulah imannya Nabi sesuai gelar sidin Khalilullah. Akhirnya malaikat bingung. Ujar Jibril, "Ibrahim, tahulah ikam?" Jar Nabi Ibrahim, "Kada tahu." "Aku adalah Jibril yang mengujimu menyerupai manusia." Ujar Nabi Ibrahim, "Karena sudah terjanji-janji kita, tatap kambing itu ikam nang tukang urusi, aku kada lagi, itu lain ampun aku lagi." Kan malaikat Jibril bingung, malaikat disuruh gaduh kambing. Ini membuktikan bahwa seapapun harta sidin kada menghalangi sidin untuk di jalan Allah berkorban. Sulit. Inilah imannya para nabi, orang yang memang sudah dipilih dan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau pengorbanan kita belum ada apa-apanya. Belum ada apa-apanya. Bahkan Nabiullah Ibrahim, ujar Nabi Ibrahim, "Seandainya anakku sekalipun dipinta oleh Allah, kukorbankan." Nah, itu masalahnya tuh. Padahal Nabi Ibrahim ini lama kada punya anak, umur 80 sudah. Sudah tua, dikaruniai anak namanya Ismail. Anak ini luar biasa taatnya. Bahkan membangun Baitullah itu beserta Ismail alaihissalam. Baitullah yang dibangun. Lalu ada situ namanya Hijir Ismail. Apa itu Hijir Ismail? Hijir Ismail ini adalah tempat wadah kajajakan Nabi Ismail alaihissalam ketika menaikkan batu untuk meninggikan Baitullah. Batunya ini model kayak remote. Bila Nabiullah Ismail kada sampai, naik batunya. Bila handak turun, turun batu. Padahal kada ada yang menjalanakan batu itu. Nah, bakas kejajakannya itu, batu itu selesai pembangunan, baandak di situ. Ngarannya Hijir Ismail tadi. Setelah dewasa, dipinta oleh Allah untuk mengorbankan. "Inni ra'aitu fil manam azbahuka fanzur madza tara. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ujar Nabiullah Ibrahim, "Wahai Ismail, aku bermimpi diperintah Allah untuk menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu?" Jadi tetap musyawarah jua sidin, sekalipun itu perintah Allah, tetap musyawarah. Ujar Nabi Ismail menjawab, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Wahai ayahku, laksanakanlah apa yang diperintahkan oleh Allah kepadamu, niscaya engkau akan temui aku menjadi orang-orang yang sabar. Nabi Ismail kada ragu-ragu lagi lawan abahnya, yakin bahwa itu adalah perintah Allah. Jadi kedua-duanya sama-sama menjunjung tinggi perintah Allah. Maka di dalam pelaksanaan berkorban intinya adalah melaksanakan perintah Allah. "La yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanalut taqwa minkum," dalam Al-Quran. Jar Tuhan, tidaklah akan sampai daging kurban, darah kurban, tapi yang sampai kepada Allah adalah ketakwaan kita kepada Allah. Dasar motivasi, dorongan untuk melakukan ibadah kurban. Sebagaimana hadis Nabi yang minggu tadi ulun bacakan, begitu besar ancaman Rasulullah kepada kita yang mempunyai kemampuan. Oleh karena itu, mazhab selain Imam Syafi'i mewajibakan kurban ini bagi orang yang mampu. Bukan sunat lagi, wajib hukumnya. Karena hadis-hadis Nabi yang begitu berat ancaman sidin. Nang di antaranya, "Fala yuqribanna musallana hadza." Jangan, jar Nabi, mendekat tempat ibadah kami. Orang yang mempunyai kemampuan lalu inya kada berkurban, bahasa kita, jangan beparak ke tempat ibadah kami. Masuk gin, beparak aja tangan di sidin, apalagi masuk. Bahasanya tuh ancamannya luar biasa. Oleh karena itu tadi, mazhab nang lain pada Imam Syafi'i adalah wajib hukumnya. Nah, sudah kemarin, lalu nang kita bicarakan tentang syarat hewan kurbannya. Bagaimana semalam? Wa arba'un bi ba'din nusakhi wa arba'atun la tajzi'u fi dhahaya. Ahaduha al-awra al-bayyinu, ay az-zahiru awruha, wa in baqiyat al-hadaqatu fil asahi. Wasani al-urja'u atau al-arja'u al-bayyinu arjuha, walau kana husulul arji laha inda tijaiha litadhiyati biha bisabab ittirabiha. Ya kan? Oh, di situ kah? Telimpau lah. Wa tajzi'u fihal jaz'u minadh dha'ni wa huwa ma lahu sanatun wa ta'ana fi saniyati. Syarat hewan yang dikurbankan itu apabila biri-biri kambing atau kambing kibas, maka umurnya 1 tahun masuk tahun kedua. Wasana minal ma'zi wa huwa ma lahu sanatani wa ta'ana fi salisati. Apabila jenis kambingnya itu kambing kacang, bahasa Banjarnya, entah bahasa Indonesianya apa kambing kacang. Kambing kaya kita nang ada-ada nih, nang halus tuh kambingnya. Nang bulunya kada ikal. Kalau kambing biri-biri tuh bulunya ikal, keriting. Kalau itu kojor aja. Rupanya karas kalau. Umurnya 2 tahun masuk tahun ketiga. Wasana minal ibil. Apabila binatangnya itu onta, ma lahu khamsu sinina wa ta'ana fi sadisati. Apabila-nya onta, umurnya 5 tahun, masuk tahun keenam. Wasana minal baqari, apabila binatang kurbannya itu sapi, jenisnya termasuk kerbau, masuk aja jenis-jenis sapi, sapi apa aja, sapi Brahma kah, sapi apa lagi, limusin, sapi apa lagi, Pak Haji Pandi ini tahu banar jenis sapi. Pokoknya sapi umurnya 2 tahun masuk tahun ketiga. Kurang kada boleh, lebih boleh. Kalau pertanyaannya, kaya apa jar amun 4 tahun? 2 tahun ja boleh, apalagi 4. Masuk tahun ketiga, walaupun masuknya itu limpatnya nih, ketika disembelih itu, ukurannya ketika disembelih, umurnya lebih sejam daripada 2 tahun, masuk. Yang penting kada kurang. Kurang sejam pada 2 tahun, kada kawa menjadi binatang kurban. Walau sejam. Kena aja jam sekian menyembelih, kada apa-apa. Asal jangan disembelih waktu itu. Umpamanya hari ke-10 kada masuk lagi, kurang sehari, sembelih hari ke-11, masuk. Yang penting lebih dari 2 tahun, memasuki tahun ketiga. Jadi arti memasuki itu kada ada batasnya. Yang penting sudah 2 tahun. Asal jangan kurang. Wa tajzi'ul budnatu an sab'atin ishtaraku fi tadhiyati biha. Dan boleh binatang yang besar seperti onta dan sapi dan sejenisnya, kurban itu untuk tujuh orang. Ishtaraku fi tadhiyati, bersama-sama inya di dalam binatang nang saikung nitu nang dijadikan ibadah kurban. Tujuh. Pertanyaannya, bagaimana kalau umpamanya ada urang handak bakorban sapi dan saikung aja inya, itu nang paling afdol. Handak saikungnya pambakal. Jar pambakal, aku kada basamaan, saikung aja, itu nang afdol. Afdol. Boleh tujuh. Kurang pada tujuh boleh. Asal jangan delapan. Kalau delapan, nah labih berarti ini kada masuk saikung. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu, makin afdol. Tapi boleh sampai tujuh orang. Jadi onta, wa tajzi'ul budnah an sab'atin, dan boleh kalau binatangnya tu onta untuk tujuh orang, ishtaraku fi tadhiyati. Wa tajzi'ul baqaratu an sab'atin kadzalika, dan boleh jua kalau binatangnya itu sapi daripada tujuh orang jua. Wa tajzi'us syatu an syakhsin wahidin, kalau binatangnya itu adalah kambing, maka hanya untuk satu orang saja bila kambing. Tapi afdalu min musyarakatihi, saikung sarongan, satu binatang saikung lebih afdol daripada basamaan. Nah, lebih afdol. Fi ba'irin, pada onta. Wa afdalul anwa'il udhiyati ibilun. Paling afdol binatang yang dikorbankan itu adalah onta laki. Summa baqarun, kemudian sapi laki. Summa ghanamun, kemudian kambing laki. Bolehlah mun bini, kalau pertanyaannya boleh, boleh aja. Mun pertanyaannya hanya boleh, boleh. Tapi nang afdolnya laki. Kada wajib, kada. Bahkan seandainya sapi laki nih, kadada nang lamaknya, kurus berataan, afdol sapi bini, tapi lamak. Karena apabila kurus banar, kurus banar babuat, bukan kurus saja, banar, banar-banar kurus. Tulang selangkanya timbul. Nang antangan punggungnya itu beluang. Ya kalau aja lah, kayak itu kalau sapi kurus. Kawa dibuati banyu. Berarti ini kurus banar, atau bahasa Banjarnya kurus karing. Sudah kurus, karing pulang. Ini kada memenuhi syarat bakurban hewannya. Ada sapi bini, afdal sapi bini, talamak sedikit. Tapi usahakan laki, karena nang laki nang afdal dulu. Itu dahulu. Wa arba'un fi ba'din nusahi la tajzi'u fi dhahaya. Empat ketentuan kada memenuhi syarat untuk dijadikan hewan kurban. Pertama, ahaduha al-aura'u al-bayyinu az-zahiru auruha wa in baqiyat hadaqatu fil asahi. Pertama, hewan yang kada kawa dijadikan binatang kurban atau akikah masuk kena, syarat binatangnya ini kada boleh picak. Picak. Amun kaur aja, boleh aja kaur. Kayapa membedakannya? Takuni Pak Haji Pandi nang tahu. Mun kada, periksa ke dokter mata bawa kambingnya. Kambing anu sapi kaur adalah. Ada lagi bisa melihat, tapi ada. Ulun kada betamuan jua lagi nah sapi bakacamata. Wa in baqiyat hadaqatuhu fil asahi, sekalipun bigi matanya ada. Tapi nya kada lihatnya, berjalan langgar tidak lihat tuh. Berarti binatang itu. Padahal jar ada aja bigi matanya, berarti lihatnya. Nah, satu. Yang kedua, arja'u al-bayyinu arjuha walau kana husulul arji laha inda itu. Nang kedua, bahwa binatang itu pincang betisnya. Imma sebelah, apalagi mun kada dua belahnya. Nang penting pincang. Kaya apa aja jalan itu di aspal, tatap sidin bejalan kada mau rata. Berarti pincang. Nah, pincang ini walau kana husulul arji, walaupun hasil pincangnya itu laha lawan binatang itu inda ittijaiha, ketika marabahakan, lit tadhiyati, untuk menyembelih. Kita handak maikat sapi, marabahakan, karena bakakarasan, batisnya pincang, patah. Lagi mun patah, sehingga inya berjalan pincang, kada kawa lagi dijadikan ibadah babinatang kurban. Oleh karena itu, hati-hati jua marabahakan. Harus nang ahlinya jua marabahakan. Kada kawa sembarang rabah. Urang bahari jar dipusut-pusut aja rabah sapi, bawa duduk sorang. Wahini ilmunya kadada lagi. Cuma tekniknya banyak wahini. Jadi sama aja ilmunya. Kalau bahari ilmu nang itu, wahini alat dipakai urang. Nyaman lagi jua rabah. Kita amun nang kada suah, iya nang bakarasan tu. Bakarasan. Tapi kalau buhan Sembang Bane ahli semua di sapi. Lagi Pak Haji tahu banar sidin cara marabahakan sapi. Timbul dibisiki sidin aja. Urang maalih binatang perlombaan nih. Bahaharatan tanpa disentuh. Harus wani. Sapi ini tadi, handak binatang taganal, gajah ini harus bajauh pada wadah situ. Kuliling nang lain-lain. Urang luar negeri kumpul, kada nang kawanya, kada boleh disentuh. Amun diikuti tanduknya, itu nyaman aja. Tampil wakil Indonesia urang Halabiu. Urang Halabiu diutus, kelilinginya sapi. Bah kelilinginya, diketeknya bigi peler sapi. Tak diketek, protes urang dewan juri. Kada boleh disentuh. Mun disentuh, nah, itu disentuh ngarannya. Urang Halabiu raja akal. Ujar urang Halabiu, ayuha, ulangi sekali lagi. Putar urang Halabiu ni tadi. Bisikinya telinga sapi. Ikam kada bejauh kah, jar. Bila kada bejauh, handak kaya tadi kah aku ketek. Ngaran bigi peler diketek, pian. Bila kada percaya, rasa aja bigi peler tu diketek, ya apa sakitnya. Paksa sapi tadi, nah jar sapi bunggut, bejauh, sapi menang urang Halabiu. Akal malih sapi. Nah, walau kana husulul arji, walaupun hasil pincang tadi inda ittijaiha lit tadhiyati, untuk penyembelihan, biha, bisababit tirabiha, dengan sebab binatang itu tadi bagagah. Sebagagahnya, liar umpamanya binatangnya, lalu bakakarasan untuk marabahakan, bahkan kalau di dalamnya tu inda zibhi, ketika menyembelih. Jadi marabahakan ketika menyembelih itu cacat batisnya sampai pincang binatang itu, maka harus diganti sapinya. Apabila tetap dijadikan, kada sah kurbannya. Dua syaratnya. Nang ketiga, wasalisu al-maridatul bayyinu maraduha. Yang ketiga adalah binatang itu sakit, bapanyakit, nang sakitnya itu kalihatan banar, bakorengan kah, kuku batisnya kah rusak, talinganya kah bakoreng. Jadi macam-macam paham aja tu nang buhan penyapian. Tapi wala yadurru yasiru hadhil umur. Kalau umpamanya sakitnya itu atau cacatnya itu sedikit aja, ukuran sedikit ini kada mangurangi nilai harga jual sapi ukurannya. Ada cacat umpamanya. Contoh seperti sapi nang betanda pakai pemanas karena banyak pakai suduk. Aduh, Pakai suduk linjing kah? Pakai apakah? Becap di belakangnya sini. Nah, tapi itu kan kada mengganggu harga binatang. Artinya harga jualnya tetap mahal. Tapi kalau umpamanya telinganya hilang sedikit, lalu harga jualnya turun dengan sebab telinganya tadi cacat, itu berarti kada masuk. Berarti ada sakit yang menyebabkan harga jual binatang ini jadi turun. Berarti itu masuk kelompok dalam syarat ketiga, ada penyakit. Nah, untuk penyakit-penyakit lain sekarang itu sudah diperiksa oleh bubuhan dinas peternakan yang menyatakan bahwa sapi ini sehat. Jadi ini sapi korban diperiksa oleh bubuhan dinas. Inya takutan jua kalau pina sapinya corona. Sapi bisa jua corona sekalinya. Ulun kira manusia aja, sekalinya sapi bisa jua corona. Bujur jua kan, tahu jua nah. Cuma kayak itu jar, harus diperiksa. Ulun kan bakorban di majelis. Jadi sapi diperiksa, diperiksai oleh bubuhan dinas. Bila sudah dinyatakan disegel sehat, nah, boleh berarti dikorbankan. Ayo kada apa-apa. Warabi, yang keempat, al-ajfa'u wa hiya allati zahaba mukhuha, ay zahaba dimaghuha. Nah, ay zahaba dimaghuha minal hazali al-hasili laha. Yang keempat syaratnya bahwasanya sapi itu tadi kada kurus, yang hilang lemaknya. Nah, lemak sapi itu. Munnya kurus kan berarti kada lemak tuh berarti. Nah, itu ukurannya. Jadi cari binatang kurban ini yang betul-betul sehat. Baik itu sehat, kada berpenyakit, yang sudah dinyatakan oleh dinas peternakan bahwa sapi itu sehat, kemudian fisiknya kada ada cacat, kemudian lagi pertumbuhannya bagus, buktinya awaknya lamak, berarti diharagu sapi ini, dibari makani. Nya mun kada dibari makani, mesti kurus. Jadi nang lamak-lamak termasuk ulun nih kira rancak diberi makani. Nang kurus bukan berarti kada makan, kada. Kemudian wa yajzi'ul hasiyyu al maqtu'ul khasbataini wal maksurul qarni illam yu'assir fil lahmi. Dan boleh dijadikan binatang kurban walaupun binatangnya itu putus atau bahasanya dikebiri. Urang nang dikebiri ini apa? Biji peler sapi itu nah. Ini bukan porno kada. Emang kadang ada jelas kena biji pelernya sapi itu hilang. Kada apa-apa, kada apa-apa karo. Boleh jadi jadikan binatang kurban. Wal maksurul qarni, dan binatang sapi nang patah tanduknya. Nah, patah tanduknya ini syaratnya illam yu'assir, sama tadi nang sapi tadi dikebiri, illam yu'assir fil lahmi, kalau kada berpengaruh di dalam pertumbuhan awak sapinya. Kalau berpengaruh, kada kawa dijadiakan. Nah. Wa yajzi'u aidan faqidul qurun, dan boleh pula binatang kurban itu kalau tanduknya kadada. Nah, syarat tanduknya kadada ai khalqatan, sejak lahir sudah kada bertanduk. Atau cacat tadi tanduknya, patah. Tapi patahnya tadi mulai lagi halus sudah dan kada berpengaruh. Sapinya lamak, sapinya sehat. Nah, itu berarti kada berpengaruh. Wahiyal musamma bil jalha, dan dinamakan sapi ini ngarannya atau binatang nang tanduknya patah atau kada bertanduk tadi jalha. Cuma syaratnya khalqatan, di dalamnya itu Guru Sufi khalqatan. Khalqatan itu artinya mulai asal lahir sudah kada bertanduk. Wala tajzi'u al maqtu'atu kullal udhuni wala ba'daha, dan kada kawa dijadikan ibadah kurban kalau telinganya kadada, baik satu telinga atau kedua-duanya. Kenapa? Karena telinga ini adalah daging. Kenapa tanduk tadi munnya patah boleh aja? Karena tanduk bukan daging. Telinga tu daging, daging. Mun urang bisa menyayangi telinga tu, diolah sop telinga ngarannya. Ada sop telinga, ada campur peparutannya segalaan. Tapi kada ada urang sop tanduk, kada ada. Kalau tanduk itu diolah hulu lading, ada. Atau hulu parang, ada. Ampun Pak Haji ada sini bisi. Nah, itu sebab jadi telinga apabila-nya cacat, apalagi mun sampai pagat, kada kawa. Walal makhluqatu, dan kada kawa jua bila uzunin, sapi nang tercipta atau nang lahir, sejak mulai lahir, bila uzunin, tanpa telinga, kada kawa. Telinganya kadada, atau nang punya telinganya kaya ini sehalus banar, kada kawa dijadikan ibadah kurban. Itu pang alasannya tadi. Kenapa? Karena telinga itu adalah merupakan bagian daripada daging. Walal maqtu'atu zanabu, dan kada boleh, atau boleh zanabu, boleh zanabi, boleh jadi mudaf ilaih, boleh jadi fa'il. Isim maf'ul beramal seperti amal fa'il atau idapat amil kepada ma'mul. Wala maqtu'atul zanabi, boleh. Wala maqtu'atul zanabu. Paksa dua ulun padahakan. Kena diprotes guru supi ulun. Kenapa guru jar bacanya kaya itu? Padahakan bacaannya. Wala ba'duhu, munnya janabu. Munnya janabi, wala ba'dihi, tergantung atapnya tu lah. Atap kejang. Dan kada kawa jua dijadikan, kada cukup syarat binatang itu apabila binatang itu pagat buntutnya. Nah, buntut. Kenapa? Tadi ada ngarannya sop buntut ngarannya. Artinya buntut itu bagian daripada daging. Oleh karena itu kada kawa. Berarti mengurangi daging ini. Jadi kada mencukupi syarat. Lil apa? Wala ba'duhu atau ba'di, dan kada jua sebagiannya, artinya kada sing buntutan lalu, atau umpamanya sebagiannya upung buntutnya, atau umpamanya sepanggal buntutnya tertinggal, sepanggal ada, kada kawa. Kecuali sapi itu tadi atau kambing tadi rumbai buntutnya ja nang kadada sedikit. Nya ada rumbainya tuh. Nah, kada apa-apa itu. Mun rumbainya ja. Tapi munnya panggal, nah kada kawa panggal. Baik mulai asal kada sing buntutan atau umpamanya pagat karena ada sesuatu sehingga sapi itu tadi atau kambing tadi babuntut sepanggalannya, kada kawa dijadikan ibadah kurban. Habis. Wa yadkhulu waqtu dzibhi lil udhiyati min waqti sholatil idi ay idin nahri. Dan masuk waktu penyembelihan untuk binatang kurban itu mulai sesudah sembahyang Idul Adha. Jadi sesudah sembahyang Idul Adha itu sudah masuk. Wa ibadatur raudhah wa asluha yadkhulu waqtu tadhiyati idza tala'ati syamsu yauman nahri wa madha qadra rak'ataini wa khutbataini khafifataini. Dan masuk waktu penyembelihan itu apabila terbit matahari pada hari raya Idul Adha dan sudah berlalu sekedar dua rakaat sembahyang, dua khutbah nang pendek. Jadi khutbahnya pendek aja, kada panjang-panjang. Kenapa? Karena untuk melaksanakan pelaksanaan ibadah kurban. Sebab panjang-panjang, 2 jam khutbah, baik tinggalakan bulik. 2 jam, mana lapar parut beisukan. Nah, khafifatain itu handap-handap aja. Itu sudah masuk, jadi bulikan itu masuk sudah waktu menyembelih. Sampai kapan? Intaha wastamarra waktu zibhi ila ghurubi syamsi min akhiri ayyami tasyrik. Berakhir dan terus waktu penyembelihan itu sampai tenggelam matahari pada hari terakhir, hari tasyrik, hari tanggal 13. Berarti waktu penyembelihan itu mulai tanggal 10, 11, 12, 13. Dijelaskan sidin, wa hiya as-salasatul muttasilatu bi asyiril hijjati. Hari tasyrik itu adalah 3 hari yang berhubungan langsung dengan tanggal 10 Julhijjah. Berhubungan langsung tanggal 10. 3 hari habis tanggal 10, berarti 11, 12, 13. Jadi cukup jelas oleh para ulama maandaki waktunya. Kada perlu penjelasan lagi. Sampai itu, sampai jadi handak tanggal 10 kah, handak tanggal 11 kah, handak tanggal 12, tanggal 13, terserah. Kalau ulun biasa di majelis tanggal 11. Karena hari raya itu repot jua. Ada urang beelang, ada macam-macam. Jadi esoknya hanyar nyembelih, kawa besungsung. Jam 6.30 sembelih sudah. Jadi cepat selesai. Nah, wa yustahabbu inda zibhi, masuk ke waktu isya sudah. Masuk waktu isya nah. Wa yustahabbu inda zibhi, disunatkan ketika menyembelih itu, ini sunatnya. Khamsatu asya, lima macam bagi tukang sembelih. Bisa jua pang kita boleh jua tahu supaya nyaman tuh. Nang wajibnya hanya dua penyembelihan itu, nang wajibnya memutusakan urat tempat masuk makanan dan urat tempat banapas. Itu hukumnya wajib, kada sunat. Wajib putus dua urat gonol di leher. Dua buting. Sunat memutus yang disebut dalam bahasa Arab wadjun, urat di samping leher, hukumnya sunat. Jadi kalau sapi di sininya ada urat lagi, sini dua, nah ini wajib putus nih. Kita nih dua jua nah pinanya. Kena bila bulik gagap pian sorang. Jangan disembelih, mati tuh mun disembelih. Kalau handak mentes, nang jar guru tadi jar, cobai pang ditatak. Nah, ulun kada bertanggung jawab. Siapa nang menatak? Itu wajib putus. Sunat memutus nang di samping. Ya urang bila menyembelih dikulilingakan, saya ke sini supaya urat ini pagat jua, sunat hukumnya. Yang kedua, kenapa itu wajib putus? Supaya binatang cepat mati. Bilanya nang di samping ini kada putus, talambat sedikit. Supaya tukang sembelih banyak dapat daging, panjangi menatak gun sini. Kalau sapi Brahma, 5 kilo tuh di gulunya. Bahari kalau bila menyembelih, anu, kepala tuh gasan penyembelihan, kaya itu bakal kaya bahari, bahari. Wah, ini kada lagi, ada terserah aja. Nya kada wajib jua. Asal jangan dijadikan upah. Kalau dijadikan upah menyembelih, hukumnya kada boleh. Tapi kalau diberiakan hadiah, nah kada apa-apa. Nang sunatnya wa yustahabbu inda zibhi khamsatu asya. Sunat ketika menyembelih itu lima macam. Ahaduha at-tasmiyatu, pertama adalah membaca bismillah. Bismillah. Fayaqulu dzabih, hendaklah maucap orang nang menyembelih bismillah. Satu. Wal akmalu, nang sempurnanya bismillahirrahmanirrahim. Itu nang paling sempurna. Minimal handap aja bismillah, itu minimal banar. Nang afdolnya pang, habisakan bismillahirrahmanirrahim. Dapat pahala sunat secara sempurna. Ini menyempurnakan penyembelihan, termasuk adab di dalam menyembelih. Falau lam yusammi, seandainya kada sing bismillahan gen, itu campur bahasa. Falau lam yusammi gen, seandainya kada babismillah gen, halal mazbuh, halal aja sedang disembelih itu. Nah, kalau berbicara Halalkah kalau kada berbismillah? Halal, karena orang Islam. Makanya sunat aja. Cuma afdol babismillah, jangan ditinggal. Jadi kalau si A nih penyembelihan, si B penyembelihan jua. Nih, nang si B ini rancak menyembelih kada babismillah, nang si A babismillah, nang si A suruh. Karena sidin nang afdol. Ngini pang, kada sing babismillahan sidin. Yang disuruh nyembelih lagi, terus kada babismillah. Maka kita dalam pekerjaan dunia aja pasti mencari itu nang baik. Ya kada? Nang baik, nang punya merek. Kalau nang kada bemerek koler, harus nang bemerek. Nah, itu artinya akmal, sempurna, karena sudah terjamin. Nah, apalagi di dalam urusan ibadah, kita cari nang paling sempurna nang dicari. Jangan sampai ada kekurangannya sama sekali. Lalu di kampung ulun sana, orang berpendapat kalau menyembelih jar, jangan dibuati Ar-Rahman Ar-Rahim. Karena amun kasih sayang kada tersembelih, kada itu maksudnya. Ini bacaan, kada ada hubungannya lawan kasih sayang hati. Ketika handak menyembelih kada itu supaya jar mun membaca itu, kenapa jadi disembelih binatang? Binatang itunya himung disembelih dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Karena orang nang menyembelihnya mengucap nama Allah. Sebagaimana Nabiullah Ibrahim tadi, begitu orang zikir kepada Allah, reaksi. Saking himungnya sidin. Nah, jadi kada ada hubungannya Ar-Rahmanir Rahim, kasih sayang itu lawan kada kawa menyembelih itu kada ada hubungannya. Nang bujur, nang rahim, Rahman Rahim itu sifat hati kita. Kada boleh mengkhianati manusia, kada boleh mendustai, saling menolongi, saling menghormati, saling menjaga kehormatan orang, kada boleh saling menghinaakan. Itu bukti kasih sayang. Kada diucapakan pang si sayang itu. Ini perintah, perintah Rasulullah. Sebagaimana Rasulullah ketika menyembelih, sidin mengucap. Karena firman Allah dalam Al-Quran, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaih." Jangan kalian makan binatang yang disembelih tanpa menyebut nama Allah. Di dalam mazhab Imam Ahmad, wajib hukumnya babismillah. Imam Syafi'i hukumnya sunat saja. Kalau mazhab lain wajib. Kenapa? Karena dalilnya ayat Al-Quran, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaih." Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Dalilnya ini jua, cuma sidin hubungkan lawan lanjutan ayat. Lanjutan ayatnya apa? "Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ayyakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fiskun uhilla li ghairillah." Nah, itu. Katakan, hai Muhammad, aku tidak menemukan pada apa nang diwahyukan kepadaku, jar Nabi, nang hukumnya haram atas yang dimakan, kecuali nang haram dimakan itu bangkai, nang sudah jadi bangkai, kecuali bangkai iwak. Kalau pian kada memakan bangkai iwak, asal jangan lawas banar, atar ha kapagetan. Bangkai itu mati itu bangkai kalo, tapi iwak, makan. Asal jangan 7 hari sudah. Mun 7 hari dimakan, bah, parai deh. Jadi wadi banar. Rabuk. Au daman masfuhan, atau darah yang mengalir. Haram hukumnya. Walau habis itu dibekukan. Darah dikumpulakan dari sapi kena nyembelih. Raut lima ikung, kumpulakan tujuh ember darahnya. Sesudah beku, lalu dimasaki. Nah, ini kada boleh. Asalnya itu darah. Haram hukumnya. Beda lawan hati. Kalau hati, lain darah. Nya kada mengalir. Di awaknya itu dasar kada mengalir, dasar begumpal kaitu sudah. Tapi kalau darah nang dibekukan itu haram hukumnya. Ayat Al-Quran jelas, daman masfuhan, darah yang mengalir di tubuh. Kada boleh dimakan. Au lahma khinzirin, atau babi, daging babi. Kada boleh jua dimakan. Ini nasnya jelas, ayat Al-Quran, kada perlu penafsiran lagi. Itu lihat surah Al-An'am ayat 145. Fa innahu rijsun, sesungguhnya bangkai, darah, daging babi itu adalah najis, kotor. Au fisqan uhilla li ghairillah, atau perbuatan fasik yang menyembelih bukan atas nama selain Allah. Nah, hukumnya fasik aja. Lalu Imam Syafi'i kada mewajibakan bismillah. Hukumnya sunat. Tapi mazhab nang lain wajib babismillah. Nah, kita ni mengambil mazhab Syafi'i. Jadi sunat babismillah. Dapat pahala. Wasani, nang kedua, as-salawatu ala nabi, bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalisu istiqbalul kiblah, nang ketiga adalah menghadap kiblat, baik sapinya maupun orangnya nang menghadap kiblat. Maka sapi tadi sunat direbahkan ke sisi lambung kiri. Jadi kiblat sana berarti ke situ batis sapi, kira-kira kayak itu tuh. Sana batisnya. Nah, jadi bahadap inya, bahadap bujur, bukan hanya kepalanya, tapi lawan awak-awaknya dan batis-batisnya ke kiblat. Behereng, behereng ke kiri. Nah, kita nyembelih sebelah sini, berarti bahadap ke kiblat juga kita, sama bahadap ke kiblat. Sudah itu. Kemudian lagi warabi, ai bidzabihati, dengan sembelihannya, ay yuwajjihu dzabihu mazbahahu lil qiblati wa yatawajjahu huwa aidan. Mahadap orang nang menyembelih tadi akan sembelihannya ka kiblat, dan orangnya itu bahadap ka kiblat jua. Warabi'u, yang keempat, at-takbir, membaca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qabla tasmiyati, sebelum membaca bismillah. Belum baca bismillah, baca takbir. Berapa kali? Salasan, tiga kali. Au ba'daha, atau baca takbir tadi sesudah membaca bismillah. Terserah aja, handak pamulaan kah, handak imbahnya kah, sarah, asal dibaca. Nang nyaman pamulaan pang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Handak nang panjang, panjangi. Handak umpamanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama qala al-Mawardi, sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Mawardi. Wal khamis, nang kalima, ad-du'a'u bil qabul, mendoaakan si tukang sembelih lawan orang nang berkorban tadi, mudahan ibadahnya diterima Allah. Sunat mendoakan, fayaqulu dzabihu, handaklah membaca doa orang nang menyembelih tadi, Allahumma hadzihi minka wa ilaika, fataqabbal hadzihil udhiyata ni'matan minka alayya wa taqarrabtu biha ilaika, fataqabbalha minhu ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Gaya teh lagi. Takbir, batakbir, bismillah. Di dalam kitab nang panjang, nang gunul lagi, alhamdulillah, sunat jua dibuati. Jadi, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hadzihi minka wa ilaika, hadzihi udhiyah, pulan bin pulan, pulan bin pulan, pulan bin pulan. Punya tujuh. Sambat ngarannya, fataqabbal ni'matan minka alaihim. Alaihim. Taqarrabu ilaika fataqabbal minhum ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ini adalah binatang daripada Engkau, kembali kepada Engkau ya Allah. Ini adalah binatang kurban, pulan bin pulan, pulan bin pulan. Maka terimalah ya Allah sebagai nikmat daripada Engkau kepada mereka, dan mereka jadikan binatang kurban ini sebagai ibadah kepada-Mu, maka terimalah ya Allah dengan rahmat-Mu, wahai orang nang pengasih di antara orang-orang yang paling kasih. Itu doanya. Munnya kada hafal pang, tulis, panting. Nya balum menyembelih jua lagi. Nah, ikuti bukunya, baca. Betuntung hanyar sembelih. Ada ngalih kada. Mun kada bisa, bahasa kita aja. Eh, Puang Allah Ta'ala. Kalau jadi Pagatan. Bisa, bisa. Terimalah ini kurban si anu bin si anu, si anu bin si anu. Tuntung sebagai nikmat ya Allah daripada Engkau kepada mereka, dan mereka jadikan ibadah kurban lawan Pian ya Allah, tarimaakan ya Allah, bujur-bujur ya Allah tarimaakan di hadapan Pian, karena kami sangat mengharap mudahan Pian menerima. Kada apa-apa jua kaya itu. Bahasa Indonesia, nya kada bisa tuh, nya kada hafal, atau tulis, catat, sembelih. Sunat, dapat pahala, nang menyembelih dapat pahala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tudhib barakati ulumina ya karim. Ya man la mujib ya hadiran la yaghib. Tawassalna ilaika bil habib sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqdi hajatina wal muslimina qarib. Taqdi hajatina wal muslimina qarib. Taqdi hajatina wal muslimina qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.